Ndithi nam mandiphakame njengomakazi kaSiviwe lo utshata naye mntanam. Ufike apha kusithiwa igama lakho unguMichelle. Wathiywa ke igama elitsha phaa kulo Siviwe, kwathiwa ngubani? Unguthando lwethu. Yho! Into endiyimele apha mntanam uzazibonela, ayingobantu abo uzifake kubo. Uqala apha kum, ayingobantu. Uba ungawugqiba lo unyaka kwabe kukhulu kungaka. Akaqali uthi hayi ndiyeke noDasephi, ndiyeke ndithethe, sundikrweca nditsale ngeloko ndisathetha. Akaqali uSiviwe utshata mntanam ngawe, ungumfazi wesixhenxe. Uyambona uNosinathi usekoneni? Nalwesibini, nalwesithathu bageza ukufa, abanantanga, abanamati. Ndiyakuxelela, uxelelwa ndim, ndiyageza nam, ndisesiqu sam, ndiseyam ireyi, kodwa andifiki kwakho. Kodwa ke siyabulela uba usivile uze nomfazi. Isigezo sininzi ke apha, sigeza ukufa thina, sagezela namhlanje, asizuthi kusasa, asizuthi kule veki zayo. Ndiyaphela apha. Nkosi.